temenin aku buat antar pesanan. Halo guys, assalamualaikum. Oh iya. Ayo mas, kalian jangan salfok sama suara aku yang sedikit bindeng ya guys. Ini nggak sedikit tapi bindeng banget ini suaranya. Entah kenapa ini suara jadi seperti ini guys. Apakah kebanyakan es? Apakah aku yang kebanyakan makan jajan guys? Kayaknya pengen makan seblak ini guys. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yuk OTW nyari seblak. Ikut mama.